Meron Minsan. beautiful. Minsan. You're like a princess. Yeah. Like a misplaced princess. Bakit? Ano yung sabi na? Thank you, Lola. Yeah. Okay lang ba? Okay ko lang. Another princess, Lolo. Oh? Yeah. Oh. Very beautiful. Minsan din. Ah. Minsan lang. Minsan. Minsan lang daw. Pwedeng artista to yun. Pwede, di ba? Pwede. Ikaw action star. Action star. Oo. Sige. Ikaw, hindi ka pa nalibig. Maya-maya, Lolo. Ikaw, please. Punta po muna kayo sa garden, ha? Ha? Samahan kayo ni Carlo Wait, sa I'm gonna put garden. on my shoes. Ay, wait 1 minute, lang 1 minute po. 1 minute, Lolo. Okay ka, Sa Lala. conference room? Confession room? Sa garden po tayo maghihintay. garden? Baka lumabas dun si Kuya, eh. Ah, Baka magpapakilala na sa'yo. Kaya tayo pinagbibihis. No? Tingin mo. Yun na, inaasap ko siya. Okay lang.